oletame, et sa tahad suppi süüa. Kui sa lihtsalt paned kõik koosisosad potti külma veega, see ei ole supp. Vähemalt mitte maitsev supp. On vaja kuumutada, nii et kartulid ja porgandid lähevad pehmeks ja et supp maitseks hästi. Ja kui lased uuesti jahtuda enne kui sööd, siis jälle maitse muutub. Suppil on oma olek, nii nagu teised termodinaamilised süsteemid. Kui me tahame süsteeme paremini mõista ja muuta, siis peame kuidagi olekuid numbriliselt kirjeldama. Olek on süsteemi teatud seisund ja termodinaamikas me kirjeldame seda oleku parameetritega. Ja termodinaamikas olekud ei sõltu teest, ehk pole vahet, mis protsess süsteem pidi läbima, et selle olekune jõuda. Olek on alati sama, hoolimata selles, kuidas olekune jõutakse. Nüüd esiteks me peame paika panema, mida me täpselt tahame uurida. Defineerime süsteemi, ehk seda asja, mida me tahame uurida. Ja siis kõik muu, mis on selle ümber, on keskkond. Süsteem võib olla kindel anum, näiteks reaktor. Süsteem võib ka olla lihtsalt teatud kogus ainet. Näiteks võib olla meid huvitav, kuidas 1 kilogramm ainet muutub, kui see läbib ringprotsessi. Üldiselt võetakse eeldus, et süsteemis termodinaamilised parameetrid on igal pool samad. Ehk süsteem asub ühes konkreetses termodinaamilises punktis. Kui süsteemis ei ole igal pool sama olek ja on vaja seda arvesse võtta, siis mõnikord süsteemi jaotatakse mitmeks väiksemateks süsteemideks ja tehakse arvutus igale väikesele süsteemile eraldi. Arvutuslik vedelik dünaamika tarkvara kasutab sellist lähenemist. Ja kui rääkida süsteemist, siis on oluline märgata, mis defineeritakse kui positiivne voog. Üldiselt me defineerime voog, mis tulevad süsteemise kui positiivsed ja need, mis lahkuvad süsteemis kui negatiivsed. Seega kui süsteem toodab energiat, seda tavaliselt tähistatakse kui negatiivne voog, kuna termodinaamilistes arvutustes lähtutakse süsteemi seisukohast. Ja alguses võibolla see ei ole nii loogiline, sest kui me mõtleme, et midagi toodatakse, et see peaks olema positiivne väärtus, aga termodinaamikas on see negatiivne väärtus. Mõnikord on kasulik liigitada süsteemi kui suletud, avatud või isoleeritud. Isoleeritud süsteemis ei toimu ei energia ega massi ülekannet süsteemi ja keskkonna vahel. See on täiesti eradatud keskkonnast. Suletud süsteemis ainult energia liigub süsteemi ja keskkonna vahel, aga mass ei saa liikuda. Avatud süsteemis energia ja mass liiguvad süsteemi ja keskkonna vahel. See eristus on kasulik, sest kui on isoleeritud või suletud süsteem, siis saame lihtsustada valemeid, mida me kasutame. Me saame täpsemalt kirjeldada olekuid olekuparameetritega. Me võime kasutada erinevaid olekuparameetrid vastavalt selle, mis meid huvitab ja mis on kõige mugavamad parameetrid. Näiteks on defineeritud mitu erinevat energiat, kuna teatud ülesande jaoks ühte on mugavam kasutada kui teisi. Olekuparameetrid on omavahel seotud ja saab neid teisendada. Siis vaatame siin paar peamist olekuparameetrit. On 4 peamist energiaparameetrit. Esimene on sisenergia. Ja see on energia molekuulide korratu liikumisest mikroskoopilises skaalas. Ehk see on molekuulide kineetiline ja potentsiaalne energia. Ja sellepärast seda kutsutakse sisenergiaks, kuna see on mikrotasandil. Ja sa võid mõelda, et näiteks kui meil on mingi anum, mis on täidetud veega, isegi kui see anum või see vesi seal sees ei liigu, sellel on ikkagi mingi energia. Et kõik need molekuulid seal vedeliku sees liikuvad ja mõjutavad teineteist, isegi kui me oma silmaga ei näe muutust. Järgmine energiaparameetra on entalpia. Entalpia on energia, mis võtab arse molekuulide mikroskoopiline energia, ehk sisenergia, ja liidab juurde töö, mis tuleb mahu muutusest. Sellega sa võid näha, et mõnikord on mugavam kasutada entalpia või sisenergia, kui sa tahad näiteks arvesse võtta neid mahu muutused. Kolmas energiaparameeter on Helmholtz energia. Ja see on energia, mis lahutab molekuulide energiast ehk sisenergiast, seda energiat, mis läheb vaja entroopia suurendamiseks. Ja see on kasulik, kui maht on konstantne. Ja viimane energiaparameeter, millest me täna rääkime, on Gibbs energia. Ja see on energia, mis lahutab entalpiast seda energiat, mis on vaja entroopia suurenemiseks. Ja see on kasulik, kui rõhk on konstantne. Lisaks energiaparameetritele on teised parameetrid, mida me saame kasutada, et kirjeldada süsteemi. Näiteks rõhk.
Rõhkan jõu mingile pinnale ühe pindala ühiku kohta. Või maht. Maht on süsteemi ruumala. Ja tihti seda väljendatakse kui molaarne maht, ehk kui palju ruumi oleks vaja ühe mooli jaoks antud süsteemi tingimustel. Ja on ka mahu pöördvertus, mis on tihedus, mis näitab kui palju ainet on süsteemis ühe mahu ühiku kohta. Ja ainekogust väljendatakse nii massi kui ka moolide järgi, ehk võib olla näiteks molaarne tihedus. Ja veel üks oluline parameeter on entroopia. Entroopia näitab võimalike mikroolekute arv süsteemis, või teiste sõnadega see näitab korratus süsteemis. Ja temperatuur on tegelikult entroopiaga seotud. Temperatuur on nii tavaline osa meie elust, et me isegi ei mõtle, kus see tuleb. Aga tegelikult temperatuur näitab, kui palju sisenergia muutub, siis kui korratus muutub. Ehk see on tuletise, kui mõne entroopia muutusega kaasneb suurema sisenergia muutus, siis see tähendab, et temperatuur on kõrgem. Kui rääkida parameetritest, on oluline ka eristada, kas omadus sõltub süsteemi suurusest või mitte. Süsteemi suurust iseloomustav omadus muutub, kui näiteks süsteemi maht või mass muutub. Energiaparameetrid ja maht on suurust iseloomustavad omadused. Süsteemi suurusest sõltumatu omadus ei olene süsteemi suurusest. Rõhk, temperatuur ja tiedus on suurusest sõltumatud omadused. Kuna tihti on lihtsam kasutada omadusi, mis ei sõltu süsteemi suurusest, siis sageli teisendatakse ka suurusest iseloomustavaid parameetrid, nii et nad ei oleks enam suurusest sõltuvad. Näiteks jagatakse mahtu moolide arvuga, et saada molaarne maht. Samuti jagatakse energiaparameetrid süsteemi moolide arvu või massiga. Näiteks kui jagame entalpia süsteemi massiga, siis saame eri entalpia. Kui tihti eraldakse selle kohta ka lihtsalt entalpia, siis me peame vaatama seda ühikut, mis näitab meile, kas on tegu eri entalpiaga või lihtsalt tavalise entalpiaga, mis sõltub süsteemi suurusest. Ja lisaks siin on kasulik mainida, et mitme definitsioonid ja valemiterminaamikas põhinevad eeldusel, et süsteem on tasakaalus. Seega terminaamika võib näidata, kas protsess võib toimuda ja mis on süsteemi lõpseisund, aga praegusel kujul see ei anna informatsiooniprotsessi kiiruse kohta. Ja praegu uuritakse, kuidas laiendada terminaamika süsteemidele, mis ei ole tasakaalus, kuid see on suhteliselt uus valdkond ja me selles õppeaines ei käsitle seda. Me saame olekuid liigitada ka faasi järgi. On olulised erinevused faaside vahel, näiteks gaasid ja vedelikud voolavad, aga tahked mitte. Samuti gaasid täidavad terve anuma, kuid vedelikud ja tahked ei tee seda. Gaasis kaugus molekulide vahel on palju pikem kui vedelikus või tahkes. Ja kuna faasidel on nii erinevad struktuurid, molekulid ei saa nii sama liikuda ühes faasis teisesse. On vaja hoopis lisäenergiat, et üle minna teisele faasile. Tihti näidetakse joonistel, mis faas esineb, kui süsteem on teatud olekus. Näiteks rõhu- ja temperatuurijoonisel saame näha, mis faasid esinevad teatud rõhul ja temperatuuril. Samuti võime kasutada rõhu- ja mahujoonist, et näha, mis faas esineb, kui on teatud rõhk ja maht. Ja siin me võime näha, et on piirkond, kus mõlemad faasid eksisteerivad samaaegselt. Ehk meil on seal süsteemis mingi vedeliku osa, mis on võibolla seal mingi anuma põhjas, ja siis meil on gaasi osa ka, mis hõljub seal vedelikust ülevalpo. Ja need jooned faasijoonistel tavaliselt näitavad faaside piirid, ehk tingimused, mille toimub üleminek ühest faasist teisele. Ja faasijoonistel me saame ka näha paar erilist olekut. Näiteks on kolmikpunkt, mis on olek, kus esineb gaas, vedelik ja tahke samaaegselt. Lisaks on ka kriitiline punkt, mis näitab kõige kõrgem rõhk ja temperatuur, mille on ikka võimalik erisada gaase ja vedelike. Kui temperatuuri ja rõhk on kõrgemad kui kriitiline punkt, siis süsteem ei saa olla vedel faasis. Selle asemel süsteem on ülekriitilises olekus. Ehk molekulid liikuvad mingil määral nagu gaas, aga kui rõhk on kõrge, süsteemi tiedus võib olla palju kõrgem kui tavaliselt esineb gaasi faasis.
Segude puhul faaside käitumine on veel keerulisem. Näiteks faasi muudatustega kaasneb tavaliselt keemilise koosise muutus. Samuti kui ained segus on molekulaarse struktuuri poolest piisavalt erinevad, võivad tekkida mitu vedeliku või tahke faasi. Nüüd nende baasteadmistega me saame kirjeldada erinevaid olekuid ja saame kirjeldada neid ka numbriliselt. Ja see tähendab, et me saame hakata nüüd tegema trigonomilisi arvutusi reaalsete probleemide jaoks.